Tiv Catholic Link Internet Radio. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u wan wase Fada Simeon Moji. Yô, se ker nen ato. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Ter a lu a ven cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian kpaa se va kohol hen ishigh ki Aôndo Ter u hemban agee, sha u sughun un, sha u wuese un, man sha u nan un icivir sha urun man mlu na. Nyian ka iyange i adua u sha 17 ken inyom i biin ne. Nan mkaanem ma Aôndo ma wan se kwagh sha mlu wase shin tar ne, man sha mlu wase shin tar ne er se lu vea ior asev, man iwua mba Aôndo A ne se la, se er tom tsembelee er sha iyange u masejime yô, se kuma mbadayan dyako u tartor na yô. Hanma or wase yô, Aôndo na nan iwua. Man iwua asev mba kposo kposo. Kpa Aôndo shio ken uma ase yô, se fatyô u eren tom a uiwua mban ga. Nahan ken gbape, iwua mba Aôndo A ne se ne, se hide se va a ve hen ishigh Na, er se va zua a tahav, se civ ken a Na, man se fatyô u eren tom a gbashima nahan. Aôndo iyol Na kpaa, Una fatyô u waren se a mlu wase a Na, shin u tôôn akaa a se lu a mi ne, eren tom a mi tsembelee er se za fatyô u zuan a ior asev ga. Ka nahan man Orjighjigh Augustine vande kaan gbar gbar nahan kpaa er, Aôndo u A gbe se a mfe wase shin iwasen yase ga la, Una fatyô u wasen se shin u waren uma se a shio a iwasen yase ga. Sha ci ku nahan yô, ken mkaanem ma ôron nyian, kwaghôron u hiihii man Ivangeli la kpaa, se nenge Aôndo ka er tahav Nav ken uma ase u karen igbenda u profeti man Wan Na u môm môm tsô yange tindi u va wasen se ne. Aôndo na ior kwaghyan, kpa kwaghyan ne ka agee ase, a se eren tom, akaa a se zuan a mi la, ka a va tôô a, man a er uivande nav ye. Ken kwaghôron u hiihii, or u Aôndo u kwaghôron u hiihii la ôr la, ka via profeti, ka profeti Elisha. Yange tôô ikpen bredi deri nahan sugh Aôndo. Nahan sha ci u a sugh Aôndo yô, Aôndo na un tahav eren yô, gema ikpen bredi la na ior, nahan ior ve ya, shi ve taver shi kuma ve. Ken iyange i nyian kpaa, Yesu lu a ior mba lu tesen man mbahenen Nav man ikurior va ikua a Na yô, yange tese ve kwagh ken jijingi. Nahan shi hayou kpaa ior va vôron yô, tôô ikpen bredi i yange pine Filipi er kwaghyan u a na ior ne yô, a er nena. Nahan kpa un iyol na kpa yange soo u tôôn ian la nahan tesen ve er un ngu Yesu, man un shin u Aôndo yange tindi un Wan u Aôndo u môm môm tsô u va waren se yô. Tôô ian la nahan er ivande sha ci u se ior umaci, ka se ungwa ungwa akaa tseegh ga, kom se ga, ka se soo se nenge a akaa la a er ken uma ase, se nenge aeren a ior. Yan ci ku nahan ve na se mtaver ishima, se na Aôndo jighjigh kpaa ye. Nahan kpa Biblia vande kaan je er un cii man pine Filipi kwagh la yô, vande fan kwagh u una er yô. Filipi kaa a na ior mba hen gbing, nahan a yam a yam kwaghyan je kpaa yô, una kuma ga. Nahan a tôô bredi ne sugh Aôndo, u hen wan u yange ngohol her a na yô, u kpuaa la, sugh Aôndo nahan man na ior, ior ve ya gbing kuma ve. Hii, mkaanem ma nyian ma tesen se akaa gbing, kpa akaa a mo m soo me ôr ne kwagh sha mi yô, ka akaa atar tseegh. U hiihii yô, Aôndo na se uiwua. Ne uiwua i se mba ne ne, Aôndo shio yô, se fatyô u eren tom a mi ga. Gba pe hanma or wase nan lu a ishima i legh, nan lu a ishima i ngohol ior, nan lu a ishima i eren dooshima, nan lu a ishima i eren dooshima a ior. Ka nahan man uiwua i se mban kpaa ve fatyô u eren tom ken uma se tsember ye. Se nenge, ka akaa ahar ne yô, dooshima u iwua i se mban ne se tese kwagh a ior yô, ve fatyô u seer shi zan hemen kpaa yô. U sha uhar, ka u tesen se ikyav er Yesu yange lu ôron kwagh u bredi, shi er ivande ne nahan kpaa, yange lu tesen se ikyav er kwaghyan u sha iyou tseegh una fatyô u waren se ga, saa kwaghyan u uma. Kwaghyan u ken Bibilo nyian se ôron kwagh na ne ngu tesen se ikyav kpaa sha kwagh u communion, u ka se ngohol ken adua ne. Kwaghyan la ka kwaghyan u kuman ken jijingi u ne na se. Ase alu se mba tôvon kwaghyan la, se mba saren ase nga kpem u yan kwaghyan u kuman iyol tseegh u jijingi kuman yô, u kuman ga yô, se fatyô u nyôron ken tartor na ga. Nahan yange Yesu Kristu na ior mban kwaghyan yô, lu a wa iyol u una va na se kwaghyan u tsôron, u se yan un ha u se hanma shighe u se nyôr adua yô. Man kwaghyan ne kpaa gba pe una wasen se ken zende u se u yemen ha tartor yô. Shi kwaghyan ne una wa se agee er sha iyange i uma se ijime yô, se fatyô u yan kwaghyan u tsôron la ken tartor u Aôndo yô. Shi kwagh ugen kpaa i gbe pe se hen kwagh sha mi sha kwagh u nyian ne yô, gba pe se cii se zua se fa er Aôndo na se uiwua mban ne ne, ye se er mbaagbayol asev, shi se wase ior kpaa a mi. Sha ci u nahan yô, Aôndo iyol na va ngohol kwagh u wanyira ikurian la lu a mi, wanyira ikpuwa la lu a mi la. Kwaghyan u bredi ne gema seer un. Nahan kpa yange lu a iwua man va a mi sha Yesu yô, yange ker shighe ior yô, lu bredi u cuku, kpa yange va na Yesu man ve i veren sha mi yô, kwaghyan la hingir u ior gbing. Se kpa uiwua i se mba se lu a mi ne, aluer se fatyô u van a mi hen Yesu ga, se fatyô u eren kwagh môm u gba iyol a mi ga. Aluer se va a mi hen Yesu man se va na Un yô, Una fatyô u seer se tahav, akaa a se lu a mi cuku la, Una ngohol a, Una seer yô, nahan se fatyô u eren mbaagbayol a mi, A fatyô u van se iveren, iveren hen tsombor yase man hen ior mba se lu a mi yô. Nyian ne mpinde u gba hange hange yô, se pine yô, we, ka nyi kwagh u lu a mi, ve u fatyô u eren mgbayol a mi ga? Ka nyi kwagh u lu a mi, ve fatyô u maren shi wasen ior mba ve lu kua ikyua ikyua a we shin mba ve lu ca a we ga? U na u se pine mbampin mban yô, gba pe se nenge yô, se va a mi hen Yesu, or shin se va a mi ga? Se na Aôndo, shin se na Aôndo ga? Aluer se na Aôndo iwua ase yô, se nenge yô, ve va ka Aôndo je a na se, nahan se va a mi hen Aôndo yô, se zua a tahav u eren mbaagbayol yô. Tar wase mo doo, me i za, me i doo, me i nger dedoo, kpa se zough cica hen tar ne, se gbing hen tar ne, se zua uiwua ase mban Aôndo a ne se ne, kpa se mba fatyô u eren mgbayol a mi ga, sha ci u se mba nyiman ior. Se fatyô u van a mi hen ior ga. Se hingir ior mba se soo er hanma kwagh ma i lu u wase, kwagh mgbayol we yô, se soo u wasen ga. Ka nahan man tar wase u doo ga ye, ijen kpa kôr gbing, ior mba ker atsan, mba mnyom ngee, kpa se mba uiwua kposo kposo, mbagenev ka ior mba ve lu a inyaregh, mbagenev ka ior mba ve fa takerada, ka ior mba ve zua akaa gbing, kpa ve soo er ve fatyô u wasen or kwagh ne gbilin ga, saa me kimbi ve shin me na ve kwagh ugen, cii ve man ve wase or ye. Se lu ior mba wan bo ga. U wa bo sha iwua u lu a mi yô, Aôndo una na u kpa u fatyô u eren kwagh a mi ga. Shi se va a mi hen Aôndo ga, se fatyô u eren kwagh a mi ga. Nahan se nenge yô, nyian Yesu Kristu yange te se kwagh, shi wa ior kwagh, shi bee ve iyange, shi koso ve ken jijingi, man sha iyol kpaa. Se kpaa gba pe akaa a se lu a mi yô, se va a mi hen Aôndo, se pine iveren er se zua tahav mbu eren mgbeyol ase a mi, shi iwua ase mba se lu a mi kpaa yô, se wase ior mbagenev yô. Se pine Aôndo Ter, na lumun a kuran mkaanem ase ker asema, man a na se gracia na, er se fatyô u eren tom ne gbar gbar yô. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u wan wase Fada Simeon Mojeje ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese adua u sha, yô, adua a doo.